Senior Wow Wow Quiz kingumnaatit aallarteqqiinnakaseqaaq. Sapaatip akunnerani tullinnguuttuni nunatsinni meeqqat atuarfianni atuartut unammersuarteqattaarpagut, eqqugassat tassaallutik 10.000 kroner. Kaavisittaannguaq una atorlugu qulequttat assigiinngitsut tassaasut oqaluttuarisaaneq, kisitsisilerineq, kalaallisut inuiaqatigiilerineq, nunalerineq, ilisimasassat, ajutumeeq, minuspoint aammalu bonusi tikittarumaarpagut. Pinnguartitsisaratta aamma pinnguartitsisarumaarpugut, unammisitsinernilu pinnguarluni pointinnanniunneq soorunami siunertaasarpoq. Immikkoortuni siullerni pointeqarnerpaasimasut ottende klassit sisamat taakkua semifinalimut ingerlaqqittussaapput, tassanilu soorunami finalimut tupinnanngitsumik anguniuttussaallutik. Ottende klassit sorliimmita ukioq manna 10.000 kroninik paasisassarsiornissaminnut immaqaluunniit klassefesterujussuarnissaminnut atorsinnaasaminnut eqquissappat. Senior Wow Wow Quiz aallartippoq aasiit, angerlarsimaffimmiittut isiginnaarluarisi. Ullumikkut nutaarluinnarmik misilissaagut, tassa sineriammeersut Skype atorlugu attaveqarfigivagut, studiami kisimiippunga. Ullumikkut Sisimiormiut Nalunnguarfiup Atuarfiani ottende et unammisussaapput, tassani unammisussaallutik Aasiammiunngitsut Maniitsormiut Kilaaseeqqap Atuarfianinngaanneersut ottende A. Tikilluaqqorujussuarpagut, siulliullutillu periartussat Nalunnguarfiup Atuarfianinngaanneersut ottende et tikilluaqqoqqippagut. Takanna. Inuiaqatigiilerineq Nalunnguarfiup Atuarfiani piareersimaniaritsi. Apeqqullu 10.000 kronimik naleqarsinnaasimmaqa. Aajuna. Partiit anginerpaat marluk qanoq ateqarpat? Siumut. IA-lu. Taava ilumut. Ilumoorluinnaqqissaarpoq taamaalillutik Nalunnguarfiup Atuarfianeersut. Inuiaqatigiilermik apeqqut siulleq akimmassuk eqqortumik pointipput, ersaataaniarit imissinnut. Torrak. Taamaalilluta Maniitsormiut Kilaaseeqqap Atuarfiani ottende A siulleq periartussanngorpaat. Kalaallisut, kalaallisut apeqqullu aajuna atuassavara. Oqaaseq Q-mut aallarpoq. Qanoq isumaqarpa? Akissutit pingasut assigiinngitsut aajukua, ataaseq eqqorpoq. A. Umiamik ilummukarpoq. B. Qaannamik aallarpoq. Immaqaluunniit C. Ullaanngoriartorpoq. B. B aalajangiuppaat, taannaavorlu qaannamik aallarpoq. Ilumuunngilaq, eqqortoq tassaavoq C, ullaanngoriartorpoq. Ala. Godmorgen. Sisimiormiut takanna. Yes, kalaallisut. Kalaallisuumiiginnarallassaagut, aajunalu tusarnaarluaqqissaarniaritsi. Qajaq qasseersiutinngoraanni qanoq taaneqassava? Aajuku. Qaannat. A. Qajat. B. Qajarissat. Immaqaluunniit C. Qaannat. Qaannat. Isumaqatigereerlutillu. Akipput C. Qaannat. Ilumoorluinnaqqissaarpoq. Ajunngeqaasi. Qajartortarpisi? Qajarissamik peqarpit, imaluunniit qaannamik peqarpit? Qajaq. Qajaq. Aap. Nå. Maniitsormiut. Aappassaartussanngorput. Sådan. Aajuna. Nunalerineq, geografi, tusarnaarluaqqissaarniaritsi. Sumissusersiornermut atatillugu sammiviit atorneqartartut tassaapput: Avannaa, Kujataa Kitaalu. Sisamaat qanoq taasarparput? Akiniartariaqalissaasi. Oqaluussinnaavisi eqqartorsinnaavarsi. Kujataa. Ha? Kujataa. Kujataa. Eqqunngitsoorpoq, Kujataa taaneqareerpoq, tassa taaneqareertut tassaapput Avannaa, Kujataa Kitaalu. Kingullerlu taasassarsi eqqortuugaluartoq tassaavoq Kangia. Hej. Hej. Ajunngilaq, kisimiippisi? Aap. Torrak, tassa kisimiissaasi. Okay, Maniitsuminngaanniit Sisimiunut, Sisimiormiut pingajussaartussanngorpusi. Hej. Aaseralaat. Kalaallisut. Satellitsi kalaallisut qanoq taaneqartarpa? A, satellitsi. B, qaammataasiaq. Immaqaluunniit C, avataarsuarmioq. A. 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 Aalajangiuppat? A. Nå. A, tassa eqqoriarparsi, satellitsi. Eqqunngilaq, eqqortoq tassaavoq qaammataasiaq. Ala, pointimik tunisuungajappassi. Taamaallutik Sisimiormiut iluatsitsinngitsoorput, massakkulli Maniitsoq. Maniitsoq, immaqa uunga iluatsitsissaasi. Bonusi, tassa nammineerlusi aalajangissavarsi. Suna sammerusunnerlusiuk? Nunalerineq. Nunalerineq, geografi. Aanalu apeqqut. Nunarsuatsinni pinngoqqaartut sisamat taaneqartartut De fire elementer suuppat? Aajukulu akissutit pingasut, ataaseq eqqorpoq. A, seqineq, nuna, orpik inullu. B, inneq, nuna, silaannaq, imeq. Immaqaluunniit C, nunarsuaq, angut, iipili arnarlu. C. C. C aalajangiuppaat, tassaasoq nunarsuaq, angut, iipili arnarlu. Ajoraluartumik eqqunngitsoorpoq, akissullu eqqortussaavoq B, inneq, nuna, silaannaq, imerlu. Ajunngilaq, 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 ajunngilaq. Tassa peqataavusi, pingaarneruvoq. Sisimiut, ajunngilaq, sisamassaalerpusi. Så. Aatsaat. Samfundsfag. Oqaluttuarisaanerunngitsoq, inuiaqatigiilerineq. Aajuna apeqqut. Partiit Siumut aamma Inuit Ataqatigiit minillugit partiinik allanik marlunnik taasaqaritsi. Partii Naleraq. Demokraat. Demokraat. Aalajangiuppat? Tamannalu aamma ilumoorluinnaqqissaarpoq, taamaalillutik Sisimiormiut pointinnaqqipput. Takanna. Ajornaqaaq. Taavalu massakkut sisamassaat periartussanngorput. Kilaaseeqqap atuarfiani ottende klassit, ottende A. Iipili qaangilaarniarsiuk ila, Iipilisussaq. Aajuna. Qiimaannaritsi, apeqqut aajuna alla. Narsaq Qaqortup suatungaaniippa? A. Qaqortup kujataani. B. Qaqortup avannaata tungaani. Immaqaluunniit C. Nanortallip eqqaani. Avannaata tungaani. Aalajangiuppaat B. Qaqortup avannaata tungaani. Maniitsormiut pilluaritsi, ilumoorpoq, pointinnappusi. Taamaalillunilu massakkut Nalunnguarfiup Atuarfiani ottende et 3 pointeqasut, Kilaaseeqqap Atuarfiani Maniitsormiut ottende et pointimik ataatsimik pissarsereernikuusut, pinngualaariarta. Pinnguarniarta massakkullu atuartut Maniitsormiut Sisimiormiullu eqqoriaateqattaassavakka, attasinnguaq una qarlinniit katannikoq atorlugu. Tallimariaq periassaasi, taakkunani tallimariarnissinni amerlanerpaanik eqqoriaaseqattaassaasi, atisami eqqortut amerlanerpaat eqqoriassavasi. Taamaalerussi kikkummita amerlaneruarlutik eqqorsimassavaat, taakkualu amerlaneruarlutik eqqorisut pointinnassapput. Siulliussappullu Maniitsormiut Kilaaseeqqap Atuarfiani ottende A, piareerpisi? Aajuna. Isigaarsi ila attat. Talerpik. Ikaner. Una. Aap. Eqqorpoq. Kakkaak. Taama. Una. Una. Aap. Eqqorpoq. Kakkaak. Filmiliuteqanngilaq ilaa tunuani. Pingajussaa? Aamma taanna. Aamma taanna? Aap. Eqqorpoq. Ija. Qanoruna. Hii, sisamassaat? Aappaa. Aappaa, ilumut. Eqqunngitsoorpoq. Naggallu. Ha? Unaarlu. Una. Aap. Eqqunngilaq. Tallimariarnerminni, tallimariaq eqqoriarnerminni pingasut eqqorpaat, taamaalillutik una kaafferfinni ileqqilaarlugu uaniikkaluarnikoq. Sisimiunut ikaarsaalaariarta. Sisimiormiut piareeqqavisi? Aap. Maniitsormiut pingasoriaq eqqorpaat tallimariarnerminni, ilissi tassa sisamariaq eqqorsinnaagussiuk toqqaannaq ingerlaannaq pointinnassaasi. Una attat tioqqilaarlugu. Siullermillu. Isiginnaarluaqqissaarniartsi siulleq aajuna. Saamerleq. Una. Aappaa. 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 Aap. Ilumut eqqorpoq. Yes, nuannaartarlusi 10.000 kroner. Aajuna, massakkut sorleq eqqoriarpisiuk? Aamma. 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 Aappaa. Aappaa. Una. Aamma. Nå, aap, eqqorpoq. Aappaa. Aappaalu, pingajuat. Isiginnaarluaqqissaarniaritsi. Pingajussaat. Talerpik. Una. Ha? Aap. Aap. Naamik, eqqunngilaq. Okay, paasivara killormooqqassi Skypersi. Talerpik aajuna uanga saamiga. Aajuna aap, sisamassaalerpusi, marloriarpusi. Massakkullu. Una. Aap. Eqqunngilaq. Tallimassaalerpusi. Eqqortariaqassavarsi, eqqunngikkussiuk Maniitsormiut pointinnassapput. Attatsiserakasik. Uaniinnikoq imaassinnaavoq 10.000 kronimik naleqartoq. Okay. Saamik. Una. Aap. Eqqunngilaq, uaniippoq. Taamaalillutik Maniitsormiut pointinnapput. Pointimik tunilaarniartigit Maniitsormiut. Aana arsaannguaq ataaseq. Taamaalillutik Maniitsormiut 2 pointeqqasut, Sisimiormiut 3 pointeqqapput. Aallarteqqinniartigit apeqqutit. Apeqqutinut ikaarsaaqqiinnariarta. Vi fortsætter, hvor vi slap. Massakkut Maniitsormiut Kilaaseeqqap Atuarfini 8. A siulliusussanngorput. Tassa naligiittorujussuusi. Nå, kikkummita ullumikkut ajugaassappat? Inuiaqatigiilerineq, samfundsfag, aanalu apeqqut. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen partiimi sorlermi ilaasortaava? Siumut. Erinagingaarassi, taannalu aamma ilumoorluinnaqqissaarpoq, Siumut. Taamaalillutik Kilaaseeqqap Atuarfiani atuartut 8. klassit pointinnapput. Yes, Sisimiunut Nalunnguarfiup Atuarfianukaannariarta. Nunalerineq, geografi. Aanalu apeqqut. Nunatta killeqarfiisa akianiittoq ateqartoq Newfoundland kalaallisut qanoq ateqarpa? Nalerpasikkassiuk aajuku tassa akissutissanik piareersimapput, pingasunik ataaserlu eqqorpoq. A, sineriassuaq. B, paggivittak. Immaqaluunniit C, akkuitsoq. Akkuitsoq. Akkuitsoq, C. Taavaat. Taannalu ilumuunngilaq, eqqortoq tassaavoq B, paggivittak. Ajunngilaq, massakkut Maniitsormiunut kujamarterpaqqilaariarta. All right, imatulli. Ala. Aappaluttoq qalipaat isumaqarpoq ilisimasassat, ilisimasassaammata apeqqutigisara kukkusumik akigussiuk kanngusukkisi. Salloqi. Ilisimasassat aanalu apeqqut imaappoq. Manna KNR-i isersimaffipput. KNR-imik naalisarneqartarpoq. Qanoq taaneqartarpa? Kalaallit Nunaata Radio. Ilumut taannalu ilumoorluinnaqqissaarpoq, Maniitsormiut pilluaritsi. Pointinnaqqippusi. 10.000 kronimut qanilliallak. Nå, Maniitsuminngaanniit Sisimiunut Nalunnguarfiup Atuarfianut ingerlaqqiinnariarta. Appassaalerpusi. Nunalerineq, aana geografi. Ujaqqat nalituut aappaluttumik qalipaatillit qanittumi Qeqertarsuatsiaat eqqaani piiarneqartut. Qanoq ateqarpat? A, diamantit. B, safirit. Immaqaluunniit C, rubinit. Rubinit. Suugami rubinit? Ujaqqat. Peqarpisi? Suu. Suu. Pilluaritsi, pointinnappusi, Sisimiuni Nalunnguarfiup Atuarfianinngaanneersut, apeqqutigineqartoq eqqortumik akivaat. Nå, avannarpasinnerusuminngaanniit avannarpasinnginnerulaamut Maniitsumut. Ammut. Op. Matematik. Kisitsisilerineq. Yes. Assasi atorsinnaavasi. Suersap mattak 750 gram annertugalugu pingajorarterutaannaa taamaallaat nerivaa. Mattak qanoq annertutigisoq sinneruppa? A, 250 grammi. B, 375 grammi. Immaqaluunniit C, 500 grammi. Assasi atorusukkussigit. A. A, 250 gram. Tamannalu ajoraluartumik eqqunngilaq, eqqortoq tassaavoq C, 500 grammi. Ajunngilaq. Mattattorneq ajorassi. Imaanna. Aap. Nunguttarassi. Aap. Nå. Sisimiunut, Sisimiut. Mattattortarnerpaat asuki. Ala. Aap. Kisitserujuuginnarallassaagut. Ilissi aamma assasi atorusukkussigit. Imatut kisitsisoqarsinnaammat aamma. Aajuna apeqqut. Biilit orsussaat literimut 35 kronerit, 35 kronit. Utoqqatserpunga atuaqqilaassavara. Biilit orsussaat literimut 35 kilometerit ingerlasinnaapput. 4 literimut qanoq isorartutigisumik ingerlasinnaappat? Aakulu akissutissat pingasut, ataaseq eqqorpoq. A, 140 kilometeri. B, 4 literi. Immaqaluunniit C, 16 literi. 4 liter. 4 liter. B, 4 literi. Sisimiormiut akissutigivaat, tamannalu eqqunngitsoorpoq. Akissut eqqortoq tassaavoq A, 140 kilometeri. Ai, ai. Snescooterneq ajorassi. Nå, Maniitsormiut immaqa tanngalaarput, ha? Piareeqqavisi? Aap. Taamatut aamma issiasarput Maniitsormiut. Qassissaalertusi una, kisippisiuk? Naa. Kisinngilisiuk? Sisamassaalerpusi. Tassa aana kingulliugallartoq. Takanna. Inuiaqatigiilerineq. Kiisami taanna sammilluangaaratsi ullumikkut. Samfundsfag. Aajanalu apeqqut. Nunatsinni kikkut aningaasaataat nalinginnaasumik atortarpagut? Kommuni. Kommunip akissutiginaarpoq. Aalajangiuppisiuk? Aap. Eqqunngitsoorpoq, kommuniunngilaq, tassa nalinginnaasumik qallunaat aningaasaataat koruunit, kroner, atortarpagut maani nunatsinni. Taamaalillutik Sisimiormiut immaqa 4 kilometerimik siuaallapput. Sisimiut piareeqqavisi, naggataalerpusi, pissanganaq. Kommunip aningaasaatai. Naa, ajoraluassusia, naluara tassa pointimik arsaartariaqassavassi. Sisimiormiut. Aana pointi. Uunga ilivara. Tamassi sisamariarpusi immikkoortup aappaani. Taamaalilluni qasseraarpusi, Sisimiormiut 3 pointeqasut, Maniitsormiut qassit pointeqappammita. Yes, taamaalilluni unammineq inerneqarpoq. Sisimiormiut pingasunik pointeqartut, Maniitsormiut sisamanik pointeqarput. Pilluarujussuaritsi. Taamaalilluta ajugaasoqarpoq. Aajukualu peqataanissinnut qujassutissakka. Qujamasuttaassaasi eqqaamallugulu sapaatip akunnerata tulliani Sinu Wow Quiz ingerlateqqittussaatsigu. Aajuna Sisimiormiunut nassiussassaq, aajuna Maniitsormiunut nassiussassaq. Pilluarujussuaritsi, qujanaq peqataagassi, angerlarsimaffimmi malinnaasusi eqqaamallugu sapaatip akunnerata tulliani Sinu Wow Quiz aamma taamatut aasiit eqquiniaatitsilluni unammisitseqqissammat. Qujanaq isiginnaarassi, tulliani takuss.